e kunukeronan, e agrikultornan aki ke haña sosten di gobièrnu pa por apliká aserkamentunan mas moderno, mas sostenibel, por ehèmpel agrisolar. Kiko ta agrisolar? Bo ta usa e solar panelnan ku ta ariba di bo plantashon, ku ta tapa, ta duna skadiu, ta duna sombra, pero ora bo ta haña e energia di bo solar panel ku bo por usa pa hydroponics, por ehèmpel. Ke men e ta un circular energy kaminda ku e ora bo no ta bai hasi, bo no ta bai dependé di e koriente di Elmar. Otro ta tambe, por ehèmpel, robotics. Ya, ku bo por hasi uso di robotnan pa por yuda bo ku bo bo yuda bo ku bo plantashon i despues bo kosecha. Hasi uso di AI, inteligensia artifisial, Internet of Things, drones, tur esakinan ta teknologianan moderno, weliswaar nan ta teknologianan kostoso, pero nan ta hopi mas sostenibel. Nos ta wak na Afrika, na Somalia, na Maroko, tur e lugánan aki ku ta seko, nan ta hasi uso di e teknologianan aki. Pues einan nos agrikultornan ke bai. Einan nos agrikultornan ke haña e sosten di gobièrnu pa nan por hasi uso di e aserkamentunan aki di teknológiko pa nan por yuda nan mes i lógikamente produsí kuminda sufisiente pa nos. I banda di esaki tambe nos a bin komprondé ku gobièrnu aktual a hala Santa Rosa un banda. Pues nos tin pregunta na e minister konserní ku kiko a pasa ku Santa Rosa? Unda Santa Rosa ta den tur e parti di open aanbesteding, destaho públiko? Unda Santa Rosa ta den esaki? Nos ke sa, nos ke sa kiko a pasa ku Santa Rosa. Banda di esaki, Santa Rosa duna minister e konseho aki pa kuminsá un destaho públiko riba un glastuinbouw. Kiko ta e maneho spesífiko di food security? E ta unu integral òf ta dirigí pa riba un solo aserkamentu ku ta un glastuinbouw? Kon gobièrnu, pasobra no ta djawor aki nos kunukero ta hasi petishon pa yuda, kon gobièrnu ta bai sostené nos agrikultor, nos kunukeronan? Esaki dan ta preguntanan ku nos tin komo frakshon di PPA. PPA ta kere si ku ta yega tempu pa nos inbertí den nos hendenan na promé lugá, en bes di bai invertí òf bin ku destahonan pa hendenan di eksterior.